Membru Komisaun Polítika Nasionál destakadu iha Manufahi konsidera aman proklamadór, primeiru prezidente Fretilin, Francisco Xavier do Amaral, nanis ona lori ukun ba rai ida-ne'e. Vise-prezidente Partidu Fretilin, José Manuel Nakfilak hato'o lia hirak ne'e, bainhira partisipa diálogu ho militante no simpatizante Fretilin iha sede suku Manumera, postu Turiscai, munisípiu Manufahi, segunda-feira loron 15 fulan Maiu tinan ne'e. Lia-na'in sira dehan, saudozu proklamadór no primeiru prezidente Partidu Fretilin, Francisco Xavier do Amaral, nanis kedas lori ukun ne'e mai Timor no ba Turiscai oan tomak. Só ke Turiscai oan sira maka la buka hetan aman primeiru prezidente RDTL ne'e. Tanba ne'e, la'ós membru Komité Sentrál nia prezensa iha Turiscai maka lori ukun mai Turiscai, nanis kedas ona iha ne'e, no tempu ona hamutuk atu dignifika no fó onra ba grande erói proklamadór Francisco Xavier do Amaral. Mai ona. Sama ain iha Turiscai. Tuur iha ne'e atu lori ukun mai. Aman nanis kedas iha ne'e ona. Aman ba Turiscai ne'e mak Francisco Xavier do Amaral, mate tiha ona. Primeiru prezidente partidu nian, prezidente ba nasaun ida-ne'e. Nia iha ne'e nanis, só ke ita mak la buka hetan nia. Ita Turiscai oan sira mak la buka hetan nia. Lakohi atu hatene nia espíritu ne'e iha ne'ebé, nia tuur iha ne'ebé, nia hamriik iha ne'ebé. Ukun saida mak nia hakarak ba rai ida-ne'e. Ne'ebé la'ós ami mak foin mai sai aman atu mai lori mai hamriik iha ne'e, tuur iha ne'e, lori ukun mai, lae. Nanis iha ne'e. Tempu ona atu ita hamutuk fila fali hodi fó onra no dignifika ita-nia avó Xavier do Amaral iha prosesu libertasaun povu ninian. José Manuel dehan, grande erói nia hakarak, momentu harii partidu ASDT transforma ba Fretilin iha loron 11 fulan Setembru tinan 1975, iha buat rua fundamentál, maka liberta uluk rai ida-ne'e, depois maka hahú prosesu libertasaun povu. Maibé liberta pátria ne'e lori tempu tinan 24 nia laran. Agora atu liberta povu ida-ne'e mós tama ona tinan 20 resin, signifika hakarak ka lakohi, tinan 2023, Fretilin tenke kaer ukun para atu liberta povu ida-ne'e husi kiak no mukit. Tan uluk kedas, wainhira sira hanoin harii ASDT ba Fretilin, iha 11 de Setembru, sira-nia hakarak ne'e mak ne'e de'it, buat rua fundamentál. Oinsá atu liberta uluk pátria ne'e, para depois bele hahú ho prosesu libertasaun povu. Maibé atu liberta pátria de'it ita lori tinan 24 nia laran. I atu liberta povu fali mós ita sura didi'ak, ita atu hakat ba tinan 20 resin nia laran. Loos ka lae, kamarada sira? Katak, hakarak ka lakohi, 2023, Fretilin tenke kaer ukun para atu hamutuk ho povu liberta povu ida-ne'e husi kiak no mukit. Nune'e nia sente triste. Polítiku adversáriu balun sa'e palku insultu lideransa partidu nian. Tuir nia, maluk adversáriu sira-ne'e haluha tiha katak grande erói sira-ne'e hato'o liafuan bainhira ema ida de'it, mezmu labarik ida moris iha Timor-Leste, ne'e Fretilin sei moris nafatin, ukun rasik an tenke mai duni. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.